Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ maˇ chi a pa 5 nyi, 8 nyi, hpui nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 12 hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ baˬ kuiˬ lo venˇbaˆ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ nawˬ te taˍ ve kanˉ chi htaꞈ awˬ g'euˆ baˬ kuiˬ lo hpeuꞈ tawˆ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Taˇ mawˬ tcuh. Aˬ puˍ teˇ g'aˇ leh awˬ haiˬ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ po teˇ maˬ awˬ paˇ lo mui taˍ leh ngaˇ biˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ puˍ cawˇ chi awˬ haiˬ paˍ ehˉ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, Ngaˬ haiˬ paˍ-oˬ, ngaˇ biˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ nawˬ htaꞈ taˇ mawˬ tcuh mehˍ k'oˆ piˇ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ haiˬ paˍ-oˬ, ngaˇ biˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, ngaˇ nawˬ htaꞈ taˇ mawˬ tcuh k'oˆ ve. Hk'e te teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ haiˬ paˍ-oˬ, nawˬ ngaˇ g'a gaˇ k'o, ngaˇ biˇ ve ngaˇ g'a gaˇ k'o, ngaˇ nawˬ htaꞈ taˇ mawˬ tcuh mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˇ lehˬ, pehˬ shaˉ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve htaꞈ mawˬ ve k'o, ngaˬ hui biˇ taˍ ve, biˇ awˬ hk'aw lo htaw taˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ caˇ laˇ le. Hpaw-e ve yoˬ. Chi pa taw ngaˇ biˇ ve maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ ngaˇ biˇ k'o, ngaˇ nawˬ htaꞈ taˇ mawˬ tcuh tehꞈ, aˬ puˍ chi yawˇ ve awˬ haiˬ paˍ ehˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ maˇ mawˬ tcuh piˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ceh tiˉ mawˬ k'o peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh shu htaꞈ maˇ hpeuꞈ maw tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi mawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. God is omniscience le, omniscience tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha maˇ mawˬ ve teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ ti kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ beh kaꞈ maˇ g'a, G'uiˬsha htaꞈ faˉ kaꞈ maˇ g'a, G'uiˬsha kaꞈ heˍ maˇ g'a. Chi hk'e le ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ g'a hk'awˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 12, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, Nawˬ lehˬ baˬ kuiˬ lo venˇbaˆ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ nawˬ te taˍ ve kanˉ chi htaꞈ awˬ g'euˆ baˬ kuiˬ lo hpeuꞈ tawˆ la piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ maw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ. Daˍviˆ awˬ hk'aw leh chaw yaˇ maˇ shiˍ, chaw yaˇ maˇ mawˬ dawˇ leh hk'awˇ te ve, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nawˇ. Chaw yaˇ maˇ mawˬ, chaw yaˇ maˇ shiˍ tehꞈ dawˇ leh yawˇ te taˍ ve, yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Beˍtaˍsheˍbaˆ geh chehˇ leh haˉ chaw te leh yaˇ cawˬ la ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Uˇliˇyaꞈ suh tuˬ pon yawˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aˇ gu leh suh tcuh ve awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw leh shu maˇ shiˍ, shu maˇ mawˬ. Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ yawˇ ve jawˇmawˇ ve awˬ miˇ ma k'awꞈ te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Htoˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi yawˇ ve maꞈ poˍ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve law. Yawˇ ve maꞈ poˍ yawˇ awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh suh ve pa taw, maꞈ poˍ lonˉ a haꞈ k'aˉ leh yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ k'awꞈ heuˆ leh k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve law. Chaw yaˇ awˬ chi hk'e te mawˬ tuˬ awˬ pon Daˍviˆ awˬ dawˇ leh te ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nyi mawˬ ve awˬ chi hk'e maˇ heˆ. Daˍviˆ maˇ heˆ heˆ ve te chehˇ ve, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te ve, chaw yaˇ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw yaˇ maˇ mawˬ tcuh tcuh yawˇ hk'awˇ te ve kanˉ chi G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ mawˬ kuiˬ lo baˬ g'euˆ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ la piˇ leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ yaꞈ taw tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ yaꞈ shawˉ taˇ mawˬ tcuh tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ mawˬ tcuh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ awˬ le. Chaw yaˇ taˇ mawˬ tcuh k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ chaw, G'uiˬsha mawˬ ve shiˍ ve pa taw, chaw yaˇ mawˬ tuˬ awˬ pon ceh te ve taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve oˇ ve le. G'uiˬsha mawˬ ve pa taw, chaw yaˇ mawˬ tuˬ te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ te ve G'uiˬsha ve daꞈ ve kanˉ yaꞈ chaw yaˇ taˇ mawˬ tcuh, chaw yaˇ taˇ shiˍ tcuh. G'uiˬsha mawˬ k'o G'uiˬsha shiˍ k'o peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw chaw yaˇ taˇ mawˬ tcuh nawˬ daꞈ ve kanˉ te htaˇ, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ ngaˬ hui chaw yaˇ taˇ mawˬ tcuh, G'uiˬsha mawˬ k'o peu eˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka nehˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo hpu tanˇ hpu luˬ ve teˇ yanˇ, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu shiˍ tuˬ shu mawˬ tuˬ taˇ te k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ daꞈ ve kanˉ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-o. Maˇ heˆ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa geh nawˬ awˬ bon maˇ g'a ceˇ. Chaw yaˇ mawˬ tuˬ nawˬ te k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve. Hk'e te leh nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo maˇ k'oˆ, behˬ heh ma meuˆ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, shu maˇ g'a mawˬ tuˬ nawˬ te ve, nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ baˆ htaꞈ taˇ shiˍ piˇ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Tanˇ ve luˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ leh, sheˍ liꞈ heuˆ gaˇ leh, awˬ meh kuˬ tawˆ tcuh leh, ka naˉ mehˆ g'aw tawˆ tcuh leh, bvuhꞈ tawˆ tcuh leh taˍ uiˍ ve teˇ hpaˍ, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ te maˇ te naˍ maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ te jaˇ, maˇ jawˇmawˇ te jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ kaꞈ yehˬ chi teˇ maˬ awˬ pon, kanˉ chi teˇ maˬ awˬ pon, lawˇ paˇ paw leˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ hpu chi ma chi ma taˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, taˍ uiˍ piˇ ve, chaw mehˆ g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'oˆ taˍ uiˍ piˇ ve, taˍ uiˍ piˇ ve, laꞈ maꞈ te puiˉ ve, taˍ uiˍ piˇ ve k'oˆ leh, bvuhꞈ nehˉ piˇ ve teˇ hpaˍ hk'a gaˬ te ve. Chi hk'e te ve chi awˬ bon maˇ g'a laˇ k'o, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, oˇ te g'a jaˇ law le, awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve awˬ bon awˬ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh ve awˬ bon maˇ g'a tehꞈ k'oˆ a ve mehˍ le. Maˇ heˆ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa geh nawˬ awˬ bon maˇ g'a ceˇ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Shu maˇ mawˬ tuˬ maˇ shiˍ tuˬ awˬ pon nawˬ daꞈ ve kanˉ te a k'o, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ceˇ. Shu mawˬ tuˬ shiˍ tuˬ pon hto leh ji leh paˉ-oˬ leh bvuhꞈ tawˆ leh bvuhꞈ nehˉ leh te k'o, G'uiˬsha awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve law. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve mehˍ. Ca taw ngaˬ hui hpu taˇ keu ve kaꞈ, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ tiˉ k'o awˬ meh g'aw piˇ ve yoˬ. Chi ma chi ma keu laˇ ve, oˇ ma ma keu laˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ henˇ yuˬ piˇ dawˇ leh te ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ Covid peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ maˇ te-oˬ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ hk'aˬ ma keu laˇ ve, hk'aˬ ma taˇ laˇ ve ngaˬ hui maˇ htoꞈ maˇ paˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpu caˇ laˇ hk'a leh g'awˆ leh hk'a leh bvuhꞈ tawˆ leh caˇ laˇ hk'a leh chaˬ leh hk'a dehꞈ chaˬ nyi ve hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ yehˇ ve teˇ pehꞈ teˇ mvuhˇ maˇ mehˉ tcuh te laˬ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, awˬ meh g'a tuˬ, sheˍ liꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpu tanˇ ve taˇ te ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, oˇ hk'e te k'o, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ tawˆ leh nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ ve laꞈ maꞈ piˇ laˇ k'o, chaw yaˇ piˇ laˇ ve awˬ bon ceh g'a leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve pa taw, nawˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve shu aꞈ taˇ mawˬ tcuh, shu aꞈ taˇ shiˍ tcuh, yaꞈ hk'aˇ kanˉ awˬ hpehꞈ k'ai piˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka nehˉ 5 leh 6 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ heˍ puiˉ chaw hui hk'e taˇ te. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ shu g'a mawˬ tuˬ, bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw ceh lo maˇ k'oˆ, huˉ taˍ leh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh yehˬ miˉ hoˆ peuˬ htaˇ hehꞈ, baˬ kuiˬ lo chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa htaꞈ lawˬ-oꞈ. Baˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ naˉ kaꞈ, bon tawˇ cawˆ zuhˬ jaˇ ve, tawˇ hkawˇ na sha jaˇ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon laꞈ sheh chiˇ leh kuˬ lawˬ ve heuˉ lawˬ ve, maˇ loˍ ceˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e taˇ te, nawˬ chi hk'e te ve pa taw a loˉ oˇ hpaˇ nyi bon lawˬ ve, a loˉ bon lawˬ ve na sha jaˇ le, bon lawˬ ve zuhˬ jaˇ le, bon lawˬ ve puiˉ jaˇ le k'oˆ ve, oˇ hk'e k'oˆ k'o nawˬ bon lawˬ hkawˇ chi awˬ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ bon lawˬ k'o shu maˇ mawˬ tuˬ awˬ pon, maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ nawˬ maˇ lawˬ shiˍ htaˇ kaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, chi feu feu ca k'oˆ guiˇ chehˇ tuˬ maˇ loˍ, chi sehˉ maˇ k'oˆ k'o loˍ yeˇ toˍ sheˇ, chi sehˉ tiˉ tuˬ hk'e le chi sehˉ te lawꞈ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Pehˆ le lehˬ ce le chi sehˉ tiˉ tuˬ hk'e te lawꞈ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha geh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ sho-eˬ te leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve hk'e le, bon lawˬ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ ve G'uiˬsha, shu nyi a ve hk'e le nyi ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi ma htaꞈ nyi ve G'uiˬsha, nawˬ mawˬ k'aw yaw tawˆ la ve bon lawˬ hkawˇ leh nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ leh shuˍ daꞈ laˇ maˇ shuˍ daꞈ laˇ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ chehˇ ve G'uiˬsha geh nawˬ bon lawˬ ve htaꞈ pa taw, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha geh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon lawˬ leh bon g'a ve chaw hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw nawˬ bon lawˬ ve shu mawˬ tuˬ maˇ loˍ, shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ, shu kaˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha mawˬ tuˬ, G'uiˬsha shiˍ tuˬ, G'uiˬsha kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ vuiˇ jaˇ maˇ heˆ kuˬ heuˉ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha nawˬ ve nyi ma hk'aw chehˇ taˍ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon lawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui caˇ tuˬ ce ve htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ caˇ tuˬ ce htaˇ, oˉ k'oˍ htaꞈ naˍ maˇ shehˍ leh mehˆ hpfuhˇ tcuh-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, nawˬ caˇ tuˬ ce ve htaꞈ shu maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa mawˬ tuˬ yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa htawˇ nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ la tuˬ yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ caˇ tuˬ ce ve k'oˆ laˇ k'o, meh htuˉ pui hpa veuꞈ deh ve, oˉ k'oˍ mvuh beuˇ keu te ve, chiˇ baˬ ve, dawˇ haˍ ve te leh, shu g'uˇ suhˍ lo awˬ hoꞈ ha te leh ce ka jaˇ ve, bon heuˇ jaˇ ve, bon ha lehˬ jaˇ ve, awˬ hoꞈ awˬ ha te ve ceˇ. Ngaˬ caˇ tuˬ ce chehˇ ve mehˬ, ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve mehˬ k'oˆ leh, shu maˇ shiˍ htaꞈ shiˍ htaˇ hk'a gaˬ te maˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, nawˬ caˇ tuˬ ce ve shu taˇ shiˍ tcuh ceˇ. Oˉ k'oˍ htaꞈ naˍ maˇ shehˍ, awˬ kiˉ hk'a dehꞈ k'ehˆ te hehˉ te a htaꞈ le, caˇ tuˬ ce ve a maˇ shuˍ shuˍ te leh kehˬ te veuꞈ taꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'o caˇ tuˬ maˇ caˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ k'o, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ ve G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve. K'o k'o, awˬ lawn chi ve shu aꞈ tanˇ ve luˬ ve bon lawˬ ve caˇ tuˬ ce ve chi teˇ hpaˍ chi, shu g'a mawˬ tuˬ te ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. Shu mawˬ piˇ dawˇ leh te ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ law. Shu henˇ yuˬ piˇ dawˇ leh te maˍ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ law mehˬ. Aˬ htoꞈ ma ve law le. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te tuˬ loˍ ve law. G'uiˬsha mawˬ a ve law. G'uiˬsha shiˍ a ve law. Chi pa taw G'uiˬsha mawˬ a ve, G'uiˬsha shiˍ a ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu htaꞈ tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve, ngaˬ hui caˇ tuˬ ce ve chi G'uiˬsha shiˍ tuˬ ve lehˬ, naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, shu htaꞈ taˇ mawˬ tcuh, shu nawˬ htaꞈ taˇ chiˇ tcuh, taˇ chiˇ uiˍ tcuh, shu nawˬ htaꞈ taˇ chiˇ mvuh tcuh, G'uiˬsha ceh tiˉ nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ tiˉ k'o, awˬ meh heuˆ gaˇ ve, shiˍ liꞈ heuˆ gaˇ ve, chi hk'e te piˇ a htaˇ shu kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, henˇ yuˬ tuˬ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ te puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e ve kaꞈ cawˬ puiˉ a. Chi hk'e ve kaꞈ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, cawˇ tehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ shu aꞈ maˇ shiˍ tcuh gaˇ. Hk'aw te ve maˇ heˆ, faˉ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma kehˬ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha mawˬ k'o shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, paw leˬ chi teˇ g'aˇ pa taw, lawˇ paˇ chi teˇ g'aˇ tanˇ laˇ luˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ kanˉ chi hk'e te g'a ve yoˬ, ngaˬ hui kanˉ chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ chi paw leˬ te taˍ ve, lawˇ paˇ te taˍ ve hpehꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha te taˍ ve maˇ heˆ hk'e le hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ htaꞈ oꞈ gaˇ puiˉ ve, chaw yaˇ htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ puiˉ ve hk'e, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ a sheˍ liꞈ yuˬ kuiˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ bon yuˬ kuiˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ sheˍ liꞈ heuˆ a k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ bon maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ a sheˍ liꞈ heuˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve awˬ bon maˇ g'a tehꞈ hteˇ k'oˆ ve law le. Chaw g'aˇ g'a mawˬ tuˬ nawˬ te-oˬ k'o, chaw yaˇ piˇ laˇ ve awˬ bon nawˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ mawˬ kuiˬ lo ve G'uiˬsha nawˬ awˬ bon maˇ naꞈ k'oˆ ve hteˇ k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ sheˍ liꞈ yuˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ bon heuˆ a k'oˆ ve chi maˇ heˆ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ sheˍ liꞈ taˇ yuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh tiˉ tawˆ la piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve kaꞈ hk'a lehꞈ g'a piˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, te ve pa taw, G'uiˬsha shaꞈ teˇ tiˉ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh. Ngaˬ ve awˬ meh taˇ kuˬ, ngaˬ ve awˬ meh taˇ chiˇ mvuh, ngaˬ ve awˬ meh taˇ bvuhꞈ nehˉ, G'uiˬsha ve awˬ meh ceh tiˉ bvuhꞈ nehˉ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ taˇ te naˉ, caˇ laˇ awˬ hk'a lehꞈ hteˇ te. Nawˬ te k'o nawˬ baˆ yoˬ. Ngaˬ awˬ tanˇ paˍ hpehꞈ pa taw, nyi ma leˬ ve hk'aw ngaˬ chiˇ a chiˇ taˇ k'oˆ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ te maˇ cawˇ k'o nawˬ baˆ nawˬ pfuhˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ-oˬ pa taw, shu maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ-a. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nyi ma kehˬ leh te leh hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, shu maˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve law. G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw, chaw tehˬ chaw na yuˬ law k'oˆ kaꞈ, chi hk'e yoˬ law. Te ve kanˉ daꞈ ve kanˉ te ve shu mawˬ tuˬ maˇ te. Shu maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ awˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Shu maˇ mawˬ k'o ngaˬ maˇ te k'oˆ leh maˇ te k'o, kanˉ awˬ maˇ hpehꞈ la g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ kanˉ te ve pa taw, kanˉ awˬ hpehꞈ la ve, oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve chi pa taw, chaw yaˇ mawˬ tuˬ awˬ pon ceh nawˬ kanˉ taˇ te. Chaw yaˇ mawˬ tuˬ awˬ pon taˇ tanˇ. Chaw yaˇ mawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ taˇ bon taˇ law. Chaw yaˇ mawˬ kuiˬ ceh nawˬ taˇ te. Chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha mawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ve sheˍ liꞈ htaꞈ nawˬ maˇ heuˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te ve k'o lehˬ, nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve teˇ nyi le, awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ ma chehˇ a cawˬ sheh cawˬ leh toˇ gaˬ yiˍ gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ nawˬ ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a chehˇ ve kaꞈ nawˬ ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˆ mawˬ la ve teˇ yanˇ, Sunday school henˇ ve teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ, mvuhˇ awˬ lawn k'aw chaw moˍ lonˉ bon leh mvuhˇ hpeuꞈ k'o yaˇ nehˬ suh iˉ bon lawˬ ve leh mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ k'o, online awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ bon lawˬ ve hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ leh bon g'a lawˬ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh hto maˍ laˇ hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ piˇ ve hk'e le, bon yehˬ hk'aw lo lawˬ ve maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo bon lawˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chaw yaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha g'a mawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ te puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi chi teˇ nyi htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. A poˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ peuˬ ve hk'e, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇma paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ chehˇ ve hk'e k'awꞈ caˉ leh awˬ bon biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve leh, nyi ma teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ taˍ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ yaꞈ nyi biˇ la tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve, liꞈ henˇ ve htaꞈ tanˬ leh hk'a chiˇ aꞈ leh hk'a te chehˇ ve, hk'a henˇ hk'a jawˬ hk'a shawˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. Chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ tuˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a ve hk'e, maˇ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, bon nyi shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui hk'aw leuˉ leh biˇ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ